Marlin hem dam pu bon la. Arloso keme theklok un-e la ye. Napen lo Mukrang nang ke. Hei, ka. Korpi nang kehang amat. Dam rai. Nangphan ke nanghang meme ke ma ko. Ani asopo aphan ke bang nanghang ning nanghang pu ko. Netum don angbong chingki. Nangphan nangpachini nanglang pu he ka. Pi aderkar ko nangphan nangthan apot. Thangbang nang netum adon pu he ka. Nangtum adon athek ta soselo ko. Dak arong. Sove, sovoi. Jirlo, phirlo, se kechak nangji, se karkli nangji pen chenglok. Kadokave ke nesi klemlo. Ma nang pu he ko. Dak arong. Dawai daru, biji kipi nangji, doctor keklem akam, an ke nesi keklemlo. Ma nangsi klem pu he. Nang thekpik si kechitin di. Nang doctor kali ke. Bongrep doctor nang ke. Nang jong hele chipindak ta. Ingti menthu. Sang han ke, ni kulat vangvek nangji nang ta. Lapen, rong asor aphan, dorde phophe an ke nesi kepador, chinilo. Ma nangtong kulat abi ma ko habi. Chokdelang ke Mukrang nang kulat abi ke. Nang ke nang mena ale aphan lokchot nang ke. Nang ke nangning kemesen abang pulo tangte, ne son klemtha. Ne ke Marlin ahem dawai daru keso ke-un-e kelang amta ne ke. Tangka sika isi ta en-e ke. Nangsi nangning keme re la ke habi ente. Ne Marlin aphan sang palai si kepidun noyak ke-er ta en un-e ke. Konat pensi an akangram le nangchonphlu lo ko nang ke habe. Akangram pen nangtetji nangtetpo. Langroi nanghatpet pen vangji vangpo. Ning hang nangphan pilo nang ta. Netum bang hini ke kaita lapulo korpi de nangcho-urdun ri. Di ko. Biji chipiji ma ko. Nangli chipi nai te. Kali, ne biji nangpum chokpo. Non pen nang chipi-etlo pulo tangte, mo keso longlelo ke nang ke. Choklang. Nang methang le chipi nai te. Da, Marlin dam ma. Thalang di korpi ho. Tomon chidu sina. Nangtum nangning kechedok along ne nangpasiksak dunvekji. Ne pini pen kechenglo. Korpi Marlin, itum echetong long ke kopai lo. Athema non malom akai ke. A-ong aso ani aso pen kechepachor long ke jumpik anlo. Karbi atum hako aron atangsi itum ke kangthur ponlo. Ahoklo nang kaningje ta. Itum laso apirthe along chetong longji pu ne masap ta mathathe. Sita itum non ason chetong longlok ke arnam si kevanlo. Ante mentu lo nang nangdunpo. Nang aling lo. Mentu ma nang nangkeponji. Non hithi rui pen aphi le hem nangchepon achok bo. Chok. Duk, so duk, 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 duk. Cho duk, duk, duk. Kopi amonit si, monit tot prong pu nang theklongle ma konang. Ne monit kiri le kevang kali ke, ne longhong ingbo chok kechiri si ne kevang. Cho duk, duk, duk. Oh, chenam ta nang, ne phak theklongle ma ko. Aphak, aboron ke la thituk ho. Apok thepek. Amat lason athu dopikpik ho. Aphu kenam abang ale dopikji ko. Theklongle ko habe. Ijon aphak mate theklong. Aphak aboron ke hedi. Apok vak sut amat hedi. Var chelenten. Non heda solom singreng kongle ko ho. Phak? Phak ke lapu vangve ke ante. Konatsi kevangvepo? Apamo apok dingpong jong aphak lapusi kedamle ho. Mo vang ti korpi. Alonghong le apok bahari apok chithur krur le lason athu do-o he ho. Laso phak daklom si dole mo pu vang ke ho. Daklom si do. Da, korpi nang kedam bom netum banghini chingki lang de. Biar kam ako nang pen chingkiji ke. Chingki si nang ti ko. Thang ason ta beli. Korpi, Nang cho-urdunri dei, netum banghini ke kaita lapulo. Diko. Da, dama, itum ke. Omphu! Oi, Omphu! Mukrang bojo. Nalo kedampo Mukrang. Nang long ansi vangrai. Mukrang. Hemipi hem nangnoet vangri. Bang rong asor angthek unlok te idindet apotlo. Bang nangpadin un-e pinji aphansi kevanglo. Kopilo nangpuji puke? Nang kaisi laso pirthe along nangnoet dodun thekji pu he. Kopulang, ne bahasi kelang lo. Itum si pachor pame pen nephan nang-otekang bo baphi. Ne novet sita dodun nangkoklo. Nang novet kedo nangkejinso ongsi itum banghini chepachor nang pusi kevanglo niki. Da vang, damnang. Ehem ke damnang. Da. Hot nangne, ne nangdunde. Nangdunde kalilo. Damnang hu. Ehem damnang. Da, vang. Da, vang. Hot neke nangdunde ho, nangdunde ho, pichong ho lake. Laso Mukrang he jo neke nangdunde ho, nangdunde.